Schéine gudden Owend bei der Zeremonie vum Solarpräis 2025. Merci de Kandidaturen mat hire villen excellente Projeten. Ech willt gären Merci soe fir 30 Joer laang Engagement, fir och eng Pionéieraarbecht. Ich freue mich, die Preisträger hier in Luxemburg jetzt kennenzulernen. Den éischte Solarpräis geet och elo un e veritablen entrepreneuriale Projet a positiivt Beispill. Si sinn hei am Land ënnerwee an awer och am wäiten Ausland. Dësen Engagement verdéngt ee Solarpräis. So ein Abend motiviert mich zusätzlich, weil ich sehe, wir sind nicht allein. Wir sind ganz viele. Sou, dat waren d'Solarpräisser. An elo nach e schéinen Owend. A Merci, dass dir alleguerten haut hei waart.